Pamiarsa, kawéntenan Pantai Sidakarya Denpasar dados destinasi wisata pantai sané kantun kalimbakang pemerintah Kota Denpasar. Sakawéntenan akéh pahan sané patut kapecikang, sakadi indik kabersihan miwah penampén abrasi sané sayan ngaonang pasisiné. Wusan kabecikang Pemkot Denpasar ngawit mromosiang kawéntenan Pantai Sidakarya Denpasar sané kabaos pinaka destinasi anyar. Duaning asapunika, anutin seseleh ring genah ngranjing Pantai Sidakarya kapanggih kawéntenan tukad sané kacemarin luu tur akéhan soroh luu plastik. Lianan punika, ring pasisiné taler kapanggih abrasi sayan jimbar. Lianan punika, kahanan toya segarané taler kapanggih nénten bersih. Wakil Wali Kota Denpasar, I Kadek Agus Arya Wibawa maosang, paiketan dané pacang ngemit karesikan pasisiné antuk maprakanti sareng désa rumasuk banjar. Pabersihan pacang raja kamargiang salantang tukad rumasuk ring genah ngranjing pasisiné. Tios punika, paiketan dané pacang mautsaha nampénin abrasi. Rawi mangkin saking désa miwah désa adat tur pengelola sampun masang karung-karung madaging bias antuk nees abrasi. Paiketan saking désa taler maosang, kantun mautsaha nunas majeng provinsi antuk mecikang kawéntenan pasisiné saking abrasi. Karena kita ini pantai baru yang baru kita ditata oleh masyarakat di sini. Kemudian untuk menunjang tingkat kunjungannya itu, tingkat kebersihannya juga harus kita jaga. Dan mereka berkomitmen akan menjaga turun ke banjar, menurunkan banjar-banjarnya untuk membersihkan sepanjang alur-alur sungai ini. Mungkin itu. Menjaga apa, ekosistem mangrove seperti apa? Mohon maaf, tadi kelupaan, mereka juga melaporkan, mereka sedang mohon kepada pihak provinsi untuk melakukan penataan kawasan pasir yang ada di ini karena abrasi. Nah, kemudian mereka juga sudah memasang, apa namanya, karung-karung pasir itu untuk bisa meminimalkan dampak dari abrasi ini. Manut Arya Wibawa, Pantai Sidakarya luih mawinan pangunjung sida ngaksiang matahari terbit tur matahari terbenam. Lianan punika, taler ngaksiang Pelabuhan Serangan, duaning asapunika, sané kapromosiang mangkin mangda anut adung sareng layanan kebersihan, mangdané ngicénin kahanan nyaman tur aman majeng para pangunjung. Ari Wiratmaja, Bali TV.